Aha Rwakashatu rw'esande egi ebiro abiri na bina by'Okwikumineebiri omwaka ogu, omwebembezi w'eihanga akaba ari omu rurembo rwa Hoima kwigura ekishaayi kya Hoima City Stadium. Arikuza aha kishaayi, omwebembezi w'eihanga akareeba kasasiro hamwe n'oburofa bwingi. Oburofa, oburofa, omu rurimi rwaitu hanu oburofa nibabweta ki? Nibwo obu? Nibwo oburofa? Aha, hati obu mbaire niinyija nituruga aha nyonyi hari, nyowe na maama, kandi maama anobera kimwe oburofa. Purezidenti hoona nabwe aha mukoro ogu Akooreka okutangaara ahabwa kasasiro y'ebiveera hamwe n'ebicupa by'amaizi ei yaareebire eizooba eryo aha kishaayi kya Boma ahu yaabaire aine kampeyini ebiro 13 by'okwezi okwo. Oburofa, okunaganaga ebintu, okunaganaga ebintu, obuveera biki byona. Hariho ekishaayi ahu twagizire orukurato. Ijo nka wiiki ibiri ezihingwire, na hati obuvera bukyariyo. Abatuura aba Hoima City abutugambireho nabo nibagira ngu nikikuru omwembezi w'eihanga agambire aha nshonga egi ahabw'okuba bo bakagamba kare byaba ebya busha. Ekimubiihiize ge, itwe tukabiihirwa ira, twaraba n'aha kubiihirwa. He got annoyed, for us we got annoyed and he stopped getting annoyed, we even crossed the red line of annoyance, we, we, we have no more annoyance remaining in us. Hati nkaho kasasiro ngigyo omu rugiro rijwire kasasiro eri supposed kuba on the road side tikikwikirizibwa obwo bukyafu hanu twine abaana abakusika chips enswera ziri kuruga kuri nizikuha chips zabantu ezibakoraki ezibakurya banu abaana nabo tojja banenya bwogamba bo tibalina busobozi obugya kukwata kasasiro egyo kukoraki kugihaho. Meeya wa Hoima Brian Kaboyo naagira ngu za divijoni zikyarinzire esente z'okwejunisa okuyoora kasasiro. Divisions zikorera ha sente, sente zitaroho division tekora so division zikyarinzire sente zirabemu nikwo zisobole kuba nizikora emirimo egyo. Kabuyo nayongyera ashoborora ngu city ya Hoima teine ebimotoka birikumara kuyoora kasasiro yoona. Emotoka ibiri tizikumara baitu tugenda kuba nitugenda omu phase y'okuteekaho private PPP, private partnership, nka Kampala na cities ezindi okurora abantu emotoka ziriho zikuhika nambere abantu bari abantu nibasasura akasente kataito nibahikira paka omu maka gaabo. Kasasiro n'oburofa ni kimwe aha bizibu ebikiri omu tauni nyingi omu Uganda kandi abahangu nibagira ngu okumaraho ekizibu eki nikyetengwa okukwatanisa kwa buri omwe. Gashakwa Gad Asaba ahabwa Tayari West.